So guys, etia toh sun toh enaka nami ase. Hello viewers khan, sob ke Jisu morom salam pohonchai di ase. Etia sam ase, sam laga view olop dikhai dibo. Ami olop dikhai dibo, apni khan sai thakibo de. Pahar toh aji ekdam clear ase. Aru aji eni random vlog na. Wow. Sabi guys. Ekdam aji toh sapa ase de. Sapa ase. Etu buka ekta mountain te dikhi ase. Etu toh ki ase koile toh, sabi, etu ghor bi nohoi de. Hoile bi mithun la sing nishina. Etu generation khan laga takat ekta dikhai dia laga ase. Bosti manu khan para enaka kuri. Etu hodai sal nohoi, hoile bi etu ketia bodli kuribole laga year pohonchibo, etu time te kuri thake. Sabi, aji ekdam bhal ase. Akash bi sabi. Hey, ekdam clear ase. Aru ye sabi, enaka view toh enaka ase. Etia ami yate church te uthi na apni khan ke dikhai dibo de. Toh yate etu toh koi 180 height toh ena hobo de, 180 feet ena hobo. So yate para uthi kena tate upor te cross ase na, tate dome te uthi kena bosti laga view dikhai dibo de, din bhal ase etu. Sabi, etu ase khel ase. Aji ekdam view bhal ase de. Etu para apni khan ke ami dikhai di ase, sam te ase. Sabi. Nokpu khel. Longleng side dikhi ase. Aji ekdam clear. Ekko nai. Ekdam jhakas ase. Guys. Manu khan kheti aha bi dikhai dibo. Etia tu kheti aha shuru hoise. Aro bacha khan etia youth service ase. Tai khan ahi ase. Ama la bell tower etu ase. Sabi yate para enak ase. Sundor ase de. Aru etu high school ase, high school te bacha khan sob tate khara kuri kena dikhi ase. Etu high school toh olop dikhai dibo. Etu Yangbi High School ase. Student khan sob tate jama kuri na ase etia. Chu. Tai khan tate etia yate service lobole ahibole ase. Hello. Hoi. Ena ase de bosti. Pura tu apni khan ke dikhabole napare. Kile mane sector alag to nadikhi, ghor alag to nadikhi. Hoile bi etu ase koina ekbar round kurina dikhai di ase. Ena ase de. Etia na sun toh olop red hua time te aru dikhai dibo. Etia service youth service ase. Etu sob moja para dikhi ase. Kheti jaga khan etia toh ahi ase. Niche te bi ahi ase. Sabi tate bi. Bishi dur ase de. This year laga kheti toh ekdam dur ase. Ami dikhai dibole koile bi kheti toh nadikhibo. Etu ekta tate mountain te bosti ekta dikhi ase na. Etu olop napongchi kena ase de. This year laga kheti, notun kheti toh. Etu mountain etu bi par kuribo. Etu par kuri kena aro tate para bi bishi dur jai kena hi, this year laga kheti ase de. Bell tu kun mari ase dikhai dibo. Bell mara tu ase. Etu opor te morung ekta dikhi ase. Etu Nokpo Chobang ase. Etu first bosti settle kura time te tate hi boise koi. To etu morung toh sobse dangor wala nishina uja bi ase. Aro etu sob tu reserve ase de. Yate para kiman ghas dikhi ase, etu sob reserve ase. Enaka etu khan sob reserve ase. Aro janwar khan tu bishi ase yate na, bishi ase. Aro yate marise koile, banduk khan loi kena beraise koile fine ase. Fine khabole ase. So guys, ami ekdam uja te uthi kena ase. Apni khan dikhi pai ase, etu cross ase. Sabi. Etu dome ase de. Cho, cho, cho. Na ase. Tan, tan, tan. Ekdam bhal na. Akas te bera nishina ase na. Enaka dikhaise koile toh ami toh akas te bera nishina. So wonderful, so wonderful. Ekdam bhal ase de. Iman saal bajot te yate uthibole aji parise. Yate uthibole sosta nohoi. Girja laga upor te na. Yate dome te uthibole toh sosta nohoi de. Playground ase etu, niche toh. Dikhi ase na? Aro sun thik mari ase ami la face te. Aro ephale enaka saise koile, ephale laga back side view te enaka ase. Cho. Ami asha kuri ase sob manu enjoy kuri thakibo. Etu olop view dikhai dia. Kunuba toh Yangpi bosti kinaka ase, aro bosti bahar toh kinaka ase na koi kena thakibo. Aro yate ghor ekta dikhi ase, etu toh community hall ase, community hall ase. Aro enaka jaise koile toh, ekta gari ahi ase. Aro etu community hall para enaka jai kena, koi, ami dikhai dibo de. So if we go this side, tate ekta ghor ase, etu council laga kiba ase, guest house ase de. Aro yate niche te, step niche te thaka toh ami khan laga church laga guest house ase, guest house ase. Hai, aji toh ekdam etu jaga dikhi kena bishi khushi pai ase de. Yes, aro yate bi uthi sabo ami. Acha, acha, acha. Acha, acha. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hey. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Aji toh jhakas ase. Ami bibi bi bishi ahi ase de. 180 by 120 enaka bi thaki. Hoile bi apni khan ke, viewers khan ke, aji toh ekdam mosam bhal ase koi kena bosti laga view jaga khan dikhai dibole ami yate khara kuri ase risk loi kena. Oh, etia toh ketia bi nauthibo. Yate girise bole hoise. Ekdam bhoi ase. Hey, etia sun nami ase, etu olop rukhi kena, kinaka nami ase, kot jaga te jai ase, etu olop dikhai dibo apni khan ke. Etu para video tu skip nakuri na, etia bi last tak sabi koina, ami etu request kuri ase de apni khan ke. Etia sun namia etu bi dikhai dibo. Etu thik etu Yaongyamdi bosti, Amanchang bosti last to ase. Etu laga mountain bosti upor te hi sun toh nami. Aro winter te hoile toh sun toh ephale Mokokchung phale enaka jai kena nami de. Dunia toh round kuri ase, etu para sun bi enaka jai ase. Toh dikhai dibo de. Guys, etia toh sun nami ase. Sabi apni khan dikhibo pari ase. Enaka nami ase. Kali bi din bishi bhal hobo. Kile sunset toh bishi clear para etu sun toh nami ase. Kali din bhal hobo. Etia toh rati hoi ase. Ephale toh sabi olop andhera hoi jaise. Etia toh. So viewers, aji karne yate tak hi thakibo. Apni khan ke para tak bosti laga view aro sam te sun kinaka nami ase. Aji ekdam clear na, akas toh bishi clear hua para, sky ekdam sapha sapha thaka para ami apni khan ke view olop dikhai dise. Apni khan bhal lagise koile, bhal ase koi kena comment section te likhi dibi. Ami bi ekdam bhoi kuri kena uthi kena ase. Ekdam na risk dangor loi kena yate uthise de. Apni khan kun bi uthibi enaka dikhai dibi koa nai hoile bi aji ami eni apni khan ke dikhai di ase. So, hodai ami ke morom kuri kena aha nishina aji bi apni khan laga morom dikhi kena khushi ase koi kena etu bi janai di ase. To, enaka ase de, bosti sob pra, jaga sob pra tu enaka tu dikhibole naparibo de. Hoile bi aman la bosti, Yangpi bosti te tu ekdam enaka sun ola bi bishi clear pra dikhi, aro sunset etu nishina bi din bhal hoise koile toh enaka dikhi, aro bosti toh ekdam uja mountain te ase, etu pra hi sob dikhibole pari ase koina etu bi janai di ase. Oh, apni khan ke aro next video te ama khan sob next video te log kuribo. Skip nakurina sai dia karne bishi khushi. Aro Isor sob manu bless kuri dibi koi kena ami etu last te koi di ase. To last te etu last te sun toh dikhai di ase last. Cho. Etu toh nami ase. Etu thik Yaongyamdi bosti. Tai khan laga bosti mountain. Iphale aji kali nami ase. Etu Amanchang bosti last toh ase, last village. Etu par kurise koile toh Ao bosti, Longkong aro Longmesa khan aro etu ki Chuchu aro etu Salulamang aro iphale enaka jaise koile toh Duli khan aro Jangdongnya aro Impur, etu khan sob jaga te hi ase de. Etu sun kot jaga te nami ase, etu side hi Impur bi ase. Aro Malong Yamsan khan toh iphale enaka jai kena ase, Malong Yamsan toh na. To etu olop apni khan ke aji video banai kena dikhai di ase. So yate thaki thakibo, ami bi sam hoi ase. Sabi yate nami bole ase. Yate na, guys, ami yate para uthise de, ki misa kobo. Aro uja to apni khan dikhi paise. Etia ami namia bi last te dikhai dibo de. Girise koile hoise. Hoile bi ami kina namibo na. Ena turn kuribo lage. Ei, cho, cho, cho. Nami ase de. Ekdam bhoi kuri kena ami nami ase. Girise koile hoise. Nohobo. Oh, yeah, yeah. Risk ase de. Ki misa kobo. Ami tu na, olop enaka video te dikhaise hoile, moi la ama para tu phone kuri kena gali di tu. Apni kile enaka risk loi ase? Enaka kile uthi ase? Pahar te nohoile Rangkhang te enaka ucha jaga te nuthibi enaka koi thake. Hosa bi ase, ama para care kura bi thik koi ase. Kile mane ama jokhom pabo pari to na. Etu para tai morom kura para. Etu bell mara to church laga nohoi. Etu aman to village guard. Bosti te tai khan time enaka mari. 5 baji hoise. So guys, youth khan service loi ase. Risk ase de. Ki misa kobo. Yate nami bole sosta nohoi de. Ba, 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 ba. Ai, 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 ai. Oi. Ai, ai, ai. Sun last. Aji to dikha bole mon ase, etu para dikhai ase de. Sun to sabi. Dikhi ase na na dikhi? Najane hoile bi ami ene dikhai ase. Aru yate nami bole ase. Asti para jabo de. Apni khan bisas nakuribo, etu para ami dikhai ase. Asti, asti jabo de. Ai, yate para girise hoile hoise, niche to Rangkhang ase to. Niche to Rangkhang ase de, niche to. Oh, olop speed jai ase, guys. Oh, speed jai ase. Oh. Aish. Ai. Pahunchi ase olop. Oh, second bell mari ase. Oh, speed pura jai ase. Sosta nohoi de. Sosta nohoi de, sosta nohoi de. Risk loi kena ami koa nishina risk loi kena ami uthise de yate. Guys. Na, yate para girise koile hoise to. Pang! Niche te Rangkhang ase, ami dikhai dibo. Yate pahunchi ase. Ya. Hey, sabi. Etu to Rangkhang ase to niche to na. Hey. To ami to yate para ena uthise. Yate para uthise. Tate tak pahunchise. To. Bye bye. Aji karne iman tak hi thakibo. Hotai aro sai thakibi koina. Etu last te janai dia ase. Cho, bye bye.